Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato ni sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Sa iyong bahay, makinig kami. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Tingnan natin si sa balita at sa komentaryo kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Miyerkules mo ngayon, petsa 20 o kaya 18, kabilang tan Agosto 2021. Ako po ang sanong likod, Mardela, dahil iba, sadik sana, pero tiyan. Diba na kita hanggang alas 12 ng pagkontungan niyan pong Miyerkules. And tibaan makabot po si Chapat Gutierrez Tagtaw, di tawan nga ito ng dalan para sa mga information manamod po sa APEC. Pero pag dahil, diretso lang po kita sa mga programa at yung mga istorya, katuya pong mga pag-iriba. Technical side, kasabay nga ito mga tugang, ang samuyang inspirasyon sa nutrisyon, Gunjin Tanay, mantangyaon po mga tugang sa social media department, si Arvin Lad, sa Production Assistant Center, kasabay niya ito dyan ang kagandahan ng South, Angel Mustasa. Bantang sa luwa sa Mega Post Patrol, sa padagos ng panghalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa manuan at sinmabukawan ng mga turong sa pansitan. Yaw duman sa first, si Pading Jomar Bien, sa third, si Jimmy Nasarita, Daraga area ang Banwang Hotel, kasabay dyan ang tito ng Albay Renz Luna, partner Alarmalio sa Old Albay District at yung southern part ng mga barangay sa Legazpi, ang tangyaon man sa Legazpi 4th District. Ang babaeng walang pahinga, Hans Galero, together with the boy Mata sa Mobile, duman sa Regional Center site at yung sa northern part ng mga barangay sa Legazpi, kasabay dyan si The Flash, partner Luens Bursi Barcena. At po ka boss, minasaludar mga kababayan, ay man po ka mo, sana po areglado kita. Asin makabelta na kung nag-ialang man, depende pong oral daw na routine, marahay na. Tangani pong everybody happy. Ingat lang pero mga kabayan ha, ingat lang pero mas iwas hugas. Yan, tangani pong areglado kita. Bueno, mga kapatid, di na kita magparahaloy pa, punang tutulos ang rangkada ka mga bareta, hali po dyan sa luwas. At ito pong programang Kareta na, Provisyo pa. Jane, let's come in, Jane. Yes, salamat Abi Mahar. Maray naga sa mga dagdag niya itong bareta. Inabot so gurot kan pagiging mabuot ni Congressman Fernando Didi Cabredo niya na pagkaaga kontra sa sarong engineer kan APEC. Engineer kan APEC. Oo, inapudaan ka ini, Direkta si Apo Alvarez, ang General Manager, para isumbong ang pagbabaliwala sa mga inagrangay sa serbisyong pigahagad kan maabuton sina mga konsumidores sa barangay Mahaba, Ligaw. Ang mga consumers naglulok sa congressman, nagpapatabang na kung po pwede may pa-check, may koordinar sa APEC, kaday man sindapig dadangog. Kan sa indang mga inagrangay, ngunyan, ang reklamo, tagari sigang puro paralsukan kurente, duman sa nasabing barangay,
ng servidor, automatic, ikinordinar ni Congressman Fernando Cabredo sa APEC, ipigtex ang sarong engineer, suminimbag sa text, okay. Pipinsar ang congressman, solved na. Ano pinag-refer niyang problema, mangaman-ngaman tabi maar, nagburil ta kay Congressman Cabredo, at mga apektadong konsumidores, asin pinagsabi na dahil man in action, so APEC, inibukan congressman, kinot, giraray sa cellphone, tinext to engineer. Dahil nagre-reply tabi maar, ang ginibo,